Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, билим бу биһи Мэҥэ Хаҥаласка ярмарка вакансий таһырдьабыт. Мин аатым Роза Олесова, мин директор Центра занятости населения Саха сирин Республикатын салайааччыбын. Бүгүн расширенное заседание правительства Саха сирин киэнэ буолла. Туох местные кадры промышленность проекпытын олоххо киллэрэ сатыылдьабыт. Билигин бу ярмарка вакансияҕа Мэҥэ Хаҥалас дьонноро үлэ көрдүүр уонна переподготовкаҕа, переобучениеҕа кыһалҕалаах дьоннор кэлэннэр үлэ көрдүү сылдьаллар. Хастаан да манна билигин биһи бииргэ үлэлэһэр компанияларбыт бааллар ЯТАК, Якутуголь уонна улаҕанан туох Араанай тэрилтэ кадровай центрдара үлэһиттэрэ онлайн эмиэ холбонон олороллор. Онон мероприятиебыт алдьархайа улахантаахтык ааста дии саныыбын. Оннуттан баҕаран туран этиэм этэ, этэҥҥэ бары кыттан бу маннык туох ярмаркаларга бэйэбит биһиги сайтпытыгар Работа России киирэн үлэ буларга эһиэхэ баҕарабыт ситиһиини. Бу икки тыһыынча сылга киирэн баран республика хас киһилиин эһиэхэ учуокка турар? Билиҥҥи статистиканан дии. Онто республикабыт үрдүнэн былаҕына биһи пандемияны кытта туох анализ оҥордохпутунан хүббэ сыллаах, хүббэ биир сыллаахпытыгар биһи да пандемияны показателлэрбитэ тиийдибит. Өттүн аҕыс бырагыан рынок труда оттон безработицабыт улахан аҕаар аччаата. Онно билин үлэ бара турар. Билин уже бу көрөгү курдук оффлайн мероприятиеларга таҕыстыбыт. Онно то бу үлэбитин халҕыахпыт. Тоҕо диэтэххэ Центр занятости населения биһи Ил Дархаммыт поручениетынан продовольственная безопасность уонна эдэр ыччаттары хайдах тыа хаһаайыстыбатыгар сайыннарарга республикабыт туһугар үлэлииргэ диэн билин үлэ ыыта сылдьабыт. Вакансия үксэ билигин хас ханныктарый? Промышленность дуу, Оттон улахан IT? аара билин били улахан поручение баар буолан ыраахтааҕыбыт Владимир Путин поручениета баар. Били бэйэбит производствобытын сайыннарыахха диэн уонна били уполномоченный представитель президента по Дальневосточному федеральному округу Юрий Петрович Трутнева баар. Усилить работу системообразующими предприятиями диэн. Онон оттон биһи билин хаама улахан тохпутун. Елисей Борис Степанович. Бэйэ хата дьа. Амма Хатаҕайтан дьабын. Хас бастакы ылынды иккис сылын тарас техникумҥа үөрэммит. Техникумҥа үөрэммитим. Дьиҥинэн иккитин чайбааллаахха үөрэммитим. Аны академ ылбытым по здоровью. Онтон быйыл хаҥа кэлэн академия бүтэн үөрэнэ кэллим. Ханнык специальноска үөрэнэ? Механик. Ото манна бу ярмарка вакансий буоларын истэн кэллин да? Аха, бу кураторым этэн манна кэллим. Баран истэн көрөн, баҕар үлэ булунуо диэн. Оччо үлэлии үөрэнэ-үөрэнэ үлэлиир курдук буолар да? Хайдах? Оннук курдук булаары гынабын, кыама оннук булбатым. Постоянно клиент бааллар эбит. Үчүөккэ турбут дии. Аха, постоянно наада эбит.